Taralangso. Jutang helo khei araje, lammet helo khei achethe. Kachingrum helo khei ale, ipi alam ne chinghon chenam. Aphrangsi pining ve ladak, manpeng pen nangkachetong sai abangphu abangphi mate ahavar tin pen nangkachetongdun akorte ingjir, phi apurun, phu apurun, aklim angphar kedo-an aphan sitame nelihin pen ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje, nelihin pen Mister KYF ingdeng 7 arni kangsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Nelimen Thare Sarsing Hanse, neli arta lake ningkan 22. Lapen neli kevang lake neli ning kachingsamnei, neli mahang kethek kethe keding arong, Umrangso, Dima Hasao. Neli keklembom asai lake neli keton kelang lapen security asai si neli Umrangso, Dima, Dalmia alongsi neli klemdun-ikbom. Lapen te neli kai along sai jok pen keklem akam lake kekan. Athema pulo tangte kekan pen neli monit aphan puan lone ning keparong thek. Lapen te neli kai along ahokpet aning akemang akari abang ke inut Mister KYF Karbi Athare apun ajak kejoklim si kacheman kangtung. Lasi halabangso kemang pen ajoksi neli penang pen labangso Mister KYF Karbi Athare apun ajak kejok along ningkan 4 lo kengkam nangkachijordun. Monit aning akemang prekjam, klem aling ta chunvek pupe. Ahokpet pen mate arnam pen pulo tangte chunvek lapen joike. Lapu-an si neli chepachini lamthe, neli lamthe lapu-an pensi rip-ik cheklo. Dome thakme, puthot chetong thulonang. Kardom. Aphrangsi manpeng kangtuinei, Khrungsaipo, Khrungsaipi, alanglitum aphan ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo. Kardom. Lapen puthot havar amei pen nangkachetongdun labangso Mister KYF along alir acham pen nangkelangdun mate sarphu sarpi, pi aphurun, po aphurun, ingjir, marli, korte, aklim angphar do-an aphan ta nelihin pen jutang kachinghon mate lammet kachinghon akardom pajirthulo. Kardom. Nelimen Thare Sarkiri Sing, neli kevang ahavar lake karju menei mate kelang menei ahavar, Volongkom Aji ahavar pen. Lapen neli ning kehang asai lake inut lo thanbang. Kopi pusi neli lo thanbang pu, halabangso ilitum pimpur ponme. Ilitum kecharli jongsi ave pulote khei ta nangkevir po angthek. Ilitum quality and education pu labangso jongsi ilitum mesen pulo tangte isi akhei along keklar bor mate kaiketa katheng print asonsi do. Lasi laso neli ning amatha pensi neli inut lo thanbang kachemanji pu neli ning along chethabe. Lapen neli dopikpik ahut kaike klembom asai lake kelun lapen football le pathu.